faafeiloai ma faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao, le galuega o le leleiga mo tagata uma. Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Viia le Atua i lenei foi laolao, o lenei avanoa matagofie, ia ua tapena foi e lo tatou Tama o le Lagi tatou te feiloai ai foi i luga o lenei polokalame. Malo le soifua maua. E mafua ai sa'u pese, le pese fa'afetai. Se i o tatou tatalo. Malie lava upu o lenei pese Tamā. Lou faamalosiau mai ina ia tuua le fefe ma le palaai i o matou tagata. A ia matou talitonu pea ma faatuatua ma faafetai atu i lau afio. Aua o oe lava le faapogai o mea uma. Afio mai ai lenei taeao, mafutaina lenei polokalame aemaise foi lenei faasoa Tamā. Fia momoli foi se feau Tamā ua e aumaia mo lenei aso. Tatalo le mana o lou Agaga Paia e te fesoasoani mai i le faalauteleina ma le faamalamalamaina o lau upu Tamā. Ina ia oooo i totonu o ai o loto ma finagalo o i matou uma Tamā, o le a matou faalogologo i lenei taeao. Sausauina mea uma i le mana o lou toto Iesu Keriso. Foi le viiga ia te oe ona o lenei avanoa matagofie. Faafetai atu ai. Faaopoopo i faafetai a au auauna Tamā. Sa faapena foi ona amataina polokalame o lenei aso. Ua pe alu lenei aso o matou faafetaia le alofa ma le agalelei o lau afio. E le lanu, e le lilo i sa matou faamatalaga. Faafetai, faafetai tele lo matou Atua. Faafetai le mana o lou toto. Faafetai lau faasoa ma lou tamaoaiga. Matou te faafetai foi i lau upu Tamā. O le sulu ma le malamalama, o le pelu e faataumaai ona itu. O le pupula foi lea o lau afio e faamalamalamaina ai o matou tagata. Agalelei mai lenei taeao Tamā i le faasoa a lau fanau, faamanuia foi i si o matou atunuu o Samoa. Faamanuia iā Isaraelu lou nuu filifilia. Faamanuia foi i lenei alaleo o lo auala atu ai lenei tautua Tamā. Faauu mai lau auauna o se mea faigaluega mo lou Malo i lenei taeao, se i momoli ai lou finagalo Tamā. Faafetai Iesu. Amene. Ia e toe faatalofa ma faafeiloai atu o ai lava lea ua mafai ona mafuta mai lenei taeao. Ia, taeao manuia, ia, aoauli manuia foi ia te outou i nisi itu o lenei lalolagi, ia, o matou nei o lea ua tatonu le itula e 11. Ia, foi lava le viiga ma le faafetai i le Atua. Ma lenei foi avanoa ua tatou toe feiloai ai i se faaopoopoga o le tatou polokalame masani i Aso Tofi taitasi i le galuega o le leleiga mo tagata uma. Ia, o a mai oe, ia, talitonu o lo o manuia foi lau savaliga, o lo o manuia foi lau taua i le agalelei ma le alofa o le Atua. Ia, pei ona silasila atu ai i luga o le tatou screen, ia o lena ua tuuina atu ai se autū o lo o maua lea i le tatou tusi faitau lea ua oo i ai le tatou polokalame. Ia, lea ua tatou oo mai i le galuega o lona mataupu e 18. Sa tatou i ai i lena vaiaso i le galuega o lona mataupu e 17. Tatou vaai ai pea le faaauau pea o galuega a le tiapolo e auala mai isi tagata ina ia tineia ai lava le feau o le talalelei ma le finagalo alofa o le Atua ina ia faaolaina pea tagata. I le fuaiupu e 9 o le mataupu lea o le a tatou talanoa i ai i lenei aso, o lo o i ai se faaaliga na ave e le Atua i le aposetolo o Paulo, a o i ai o ia i Korinito, mai ua fetalai mai lea o le Alii iā Paulo i le faaaliga i le pō. Aua e te fefe, a ia e tautala atu, aua le faalologo. Don't be afraid to speak out. Don't be silent. Don't be afraid to speak out. Don't be silent. O le taua faaleagaga ma le mana o lo o i le upu o le Atua. O le a faaauauina pea lenei taua, ona o le taua lava lea o lo o faia pea lava, pea lava pea i aso uma o lou soifua ma lou ola. O le taua faaleagaga. O le taua ina ia manumaloina ni agaga mo le Malo o le Atua, ma faalautele ai le Malo o le Atua, a ia matuā faatoilaloina ai galuega eleelea ma galuega leaga a le tiapolo. Viia le Atua. O lea ua oo le malaga lona lua po o le talaiga lona lua lea a Paulo, lea ua toe oo i Korinito. Na matuā inaina pe na matuai taumafai le aposetolo o Paulo ina ia liliu loto pe e faamautinoa i loto o tagata Korinito o Iesu Keriso o le Faaola, o ia foi o le Mesia, o ia o le Keriso. Talitonu foi ma le matau atu i lenei taimi i le taua o lo o faapena ona i ai le fanauga a Isaraelu. E i ai lou talitonuga maumaututu, o le faapogai numera tasi lea, mai lava i le amataga ina ua agai mai Iesu i lana misiona, o le feteenaiga lava lea sa i ai i tagata Iutaia ma le maliu po o le afio mai o Iesu Keriso le alo e toatasi o le Atua, o ia foi o le Mesia na valoia, e lē taliaina lava i loto o tagata Iutaia. O le Keriso lea, o Iesu lea o le alo o le Atua, o ia foi o le Mesia po o le Keriso. O lea la i ai le talitonuga, o le faaauauina pea o lenei taua e oo mai i le aso. Talitonu afai o oe o se tagata taumulimuli i lenei taua o lo o faia i le Middle East po o le taua a Isaraelu o lo o tau e oo mai lava i le taimi nei. Na amata mai lava nei vevesiga lea ua faatetele mai lava i le 2023, 2024, lea ua oo mai lava i le ogatotonu o le 2025, e leai se faaitiitia i le matau atu ma le vaavaai atu. E foliga mai e uma ona osofai atu le isi itu, osofai mai le isi itu, osofai mai le isi itu. O lea foi ua matau atu, ua amata ona tuufaatasi isi vaega po o isi atunuu, latou te ʻauʻau faatasi ina ia faaumatia lava lenei lava tama'i nuu, lenei lava tama'i atunuu faakemokalasi, po o lenei atunuu po o le nuu o le Atua, i le ogatotonu o Sasae Tutotonu ma lo latou faanaunautaiga ina ia faaumatia ma aveese lenei nuu mai luga o le fogaeleele. O le tau matau foi i le galuega faatala'i lea a Paulo ma le momoliina lava o lenei feau taumolimoli, pei ona ia matuā faamalosiau ai foi ia Korinito. Korinito, ua matuai pulu naunau atu lou nei loto ina ia faamautinoa ia te outou o Iesu Keriso lea, o ia o le Mesia, o ia o le Keriso. Viia le Atua. Ae matauina pea, o lea lava e matuā tetee nisi foi o tagata Iutaia, aemaise foi tagata Eleni po o tagata o nuu ese. Fai mai ua lauga o ia i le sunako i lea Sapati ma lea Sapati, ma pulu naunau atu iā Iutaia atoa ma Eleni. Amene. Ua matuaʻi lē, lē manao le ʻaposetolo o Paulo e tuu lava se avanoa ina ia malo ai le ituau a le tiapolo o lo o taumafaia e tineia le silisili ese o le suafa o Iesu Keriso. Amene. Fai mai ua lauga i lea Sapati ma lea Sapati. Ua pulu naunau atu. Amene. Ua pulu naunau. He was trying to convince the Jews and the Greeks. Ua taumafai le ʻaposetolo ina ia matuā liliuina pe sui le talitonuga o tagata Korinito ma tagata Eleni ina ia latou talitonu ma faatuatua o Iesu Keriso, o le feau molimoli o le talalelei, o ia lava o le Mesia, o ia o le Faaola, o ia o le Alo pele toatasi o le Atua. Amene. Fai mai le fuaiupu na e soo ifo ai. Manatua o lea na muamua na momoli ese mai Paulo lea ua oo i Korinito, ona foi o le taumafai o le nuu lea na sosoo mai o Atenai po o Tesalonia ina ia taumafai foi e faaumatia lava le au aposetolo mai le talaiga o le talalelei. Lea la na momoli pe na muamua mai ai Paulo le ua oo i Korinito, ia ae taunuu mulimuli mai loa ma Sila ma Timoteo, o le latou paga toatolu lea, lea o lo o galulue faatasi, lea ua oo i Korinito la latou talaiga. Fai mai ua tino ū lea o le loto o Paulo. Amene. Pulu naunau, koe tino ū. Amene. O upu ia e fia faamamafa i le tatou faasoa mo i tatou le au faatuatua ma le au kerisiano o fea lava e maua ai lou avanoa, ia i ai se pulu naunau i lou loto. Aua ne i faatagā faia, pei ona faaautu ai le tatou faasoa i lenei aso. Aua e te fefe tautala. Aua e te gūgū. Don't be silent. Vaai le aposetolo. Fai mai ia, e le gata ina pulu naunau atu iā Iutaia ma Eleni. A lea fai mai foi ua matuā, fai mai ua, ua tino ū lona loto e faapena ona tautino i tagata Iutaia, o Iesu, o le Keriso lava lea. Amene. He spent all his time preaching the word. He testified to the Jews that Jesus was the Messiah. Amene. O Iesu, o le Keriso. Viia le Atua. Ia, pei lava ona faaautu pe o lo o faaauau pea le taua faaleagaga ma le mana o le upu a le Atua. Fuaiupu e 6. Ua faatuiese mai i latou ma upu leaga. Amene. E, e matautia lenei taua. A, o le faafetai i le Atua, e toatele tagata e manumaloina ona o lenei taua. Ae i ai foi tagata o lo o faaaoga pea e le tiapolo e faataunuu ai lava lana, lana misiona leaga. Pei foi la ona e vaai mai pe te matau mai i le fuaiupu e 6. But when they opposed and insulted him, ah, ia, e tele auala e mafai ona insult ai tagata. Ah, e mafai ona insult pe faaleaga oe i upu, i tala, ah. Ia ese foi ia le physical insult e mafai foi ona na paʻi atu a tagata iā oe ma sasa oe, a, o tuaiga auala uma nā e faapena ona faaleaga. A o i la fai mai ua faatuiese mai i latou ma upu leaga. A, o i la e faalautele ai le tatou autu. Aua e te fefe te tautala, aua foi e te gūgū. Don't be afraid to speak. Don't be silent. Samoa, si ou atunuu pele. Ma le au faatuatua ma le au kerisiano o lo o mafai ona maimoa mai i lenei polokalame. Aua e te gūgū. Aua e te gūgū, aua e te fefe. Avea ia lenei faaliga, po o lenei feau faamalosi, na ave, na faaali e le Atua iā Paulo. Ua silafia lelei e le Atua mea o lo o feagai ma le au aposetolo i le faigata o loto o tagata, ona o lo o i ai le mea leaga o lo o galue mai tua a le tiapolo. Fai mai ua latou upu leaga ma faatuiese mai ia i latou. O le vaega la lea e taua, pei ona fai atu ai, ina ia aua ne i tatou gūgū, aua ne i o tatou fefefe e tautala ma faasoa le upu a le Atua ma molimau le talalelei e tasi iā Iesu Keriso. Fai mai, ona lūlū atu lea e ia ona ofu ua fai atu ia te i latou, o lo outou nā toto e i luga o ulu, o outou ulu lea. Ou te mamā e afua i le aso nei, ona ou alu ai lea i nuu ese. Amene. Your blood is upon your own head. I am innocent. From now on, I will go preach to the Gentile. Samoa, si ou atunuu pele, po o ai lava foi le ua maua mai lenei faasoa, afai o oe o se Kerisiano talitonu ma faatuatua i le Atua, ma malamalama i le finagalo o le Atua ma mulimulitaʻi i le taimi ma polokalame a le Atua. Te faamalosiʻau ia te oe pei o le tatou autū lenei aso. Aua e te fefe te tautala. Aua e te fefe e te tautala. Amene. Fai mai ia le tala a le aposetolo. Ona lūlū ai lea ona ofu ma fai atu, ia i luga ia te outou, o outou lava ulu o outou toto. Amen. Your blood is upon your own head. O le vaega faigata lava lea, ia aua ne i oo i ai nai o tatou tagata, ina ne i alu ese le Atua. Amene. A o lea e maua le avanoa, fai mai, I am innocent from now on, I will go preach to the Gentile. O lea lava e talanoa Paulo e taumafai ina ia liliu loto o tagata Iutaia ma tagata Eleni o lo o nonofo i lea vaega o le nuu o Isaraelu. Ae peitai i e faalua ai lea ona ou tau mai le faaupuga lea a Paulo. O lana malaga muamua, sa ia saunoa na tūtū ai la i ina ona vae. A, na tūtū ai ona vae ona o le lē taliaina foi e tagata o lena aai o le talalelei lava lea. Lea la ua oo mai faalua lana sau lea ua i i Korinito, ona o le faatuiese o tagata ma le latou upu leaga. Amene. Lea la ufa mai ona lūlū atu ai lea o ofu. A, e fai si loloto o le vaega lea pe a e mafaufau loloto i ai. Ona e faapea foi le tala na tupu i le taimi o puapuaga o Keriso. A o feaveaʻi solo ma tuuaʻi solo, avatu iā Pilato, ave i lea faamasino ma lea faamasino. Ua oo foi le taimi ua fai i le faamasinoga a Pilato na ia faapea mai ai, e mamā ona lima ma le toto o lenei tagata. O ai na taualaga? O tagata lava o Iutaia. Na latou taualaga ia i luga ia i matou ma a matou fanau le toto o lena tagata. Amene. Amene. Le toto le sala, le toto mamā na faamaligiina ina ia magalo ai le agasala a le lalolagi atoa. A lea ua faasalaina i i, ona o le lē taliaina lava e tagata Isaraelu po o tagata Iutaia, le au Falisaio ma le au tusi upu, ma i latou uma na i ai i lea vaitaimi o le misiona foi a Iesu. Latou te lē talia o le alo lea o le Atua soifua. Ua afio mai ma liu tino tagata, sau i se auala maualalo, ina ia laveaina ai le tagata agasala. E faapena foi le momoliina o lenei talalelei. Lea lava o lo o taumafai ma matuā pulunaunau le au aposetolo ma o latou loto atoa ina ia matuā faamanino ma taumafai e liliu loto o Korinito ina ia latou talitonu o Iesu lea, le talalelei lea e momoli atu, o ia lava o le Keriso. Amene. A o le tatou autu, Samoa, si ou atunuu pele, e le gūgū foi lenei polokalame. E le fefe foi lenei polokalame po o lenei tagata e tautala atu, e tau atu ia te outou le mea moni ma le feau o le talalelei, e tatau ona e toe foi mai, e toe faalelei oe ma le Atua. Amene. Pei lava foi ona molimau Paulo, peiseai ua, ua aioi mai le Atua e ala atu ia i matou, ia outou toe foi mai, ia outou toe lelei ma le Atua. Amene. Viia le Atua. O lo outou nā toto e i luga i o outou lava ulu. Ou te mamā au. Amene. E afua nei o le a ou alu ese ai. Amene. Aua ne i alu loa le Atua. Ona o le lē faalogo ma le loto maaa o tagata, ma le upu leaga, ma le faatuiese o loto o tagata. O le taimi lenei, e le o mapu ai le tatalogo pea a auauna a le Atua, o lo o taumanuō pea i le ao ma le po, i lea aso sa, i lea vaiaso ma lea vaiaso. O lo o taualagaina ai pea le feau o le faaolataga e ala iā Iesu Keriso. O le na maliu ma tanumia, toe faatuina i le mana o le Atua, so o se tasi e liliu ese, salamo ma toe fo'i mai i le Atua. O le feau foi lena, lea e momoli ai le au aposetolo. A faapena ona liliu mai i le Atua. Aveese ia, tuu ia le olaga leaga, ae liliu mai i le Atua e te ola ai. Amene. Fuaiupu e 7. Ona alu atu ai lea o ia ua ulu atu i le fale o le tasi tagata e mata'u i le Atua, o Iuso le igoa. Ua soo ane i le sunako o lona fale. O Kiripo foi le pule i le sunako, ua faatuatua i le Alii, o ia ma lona aiga uma. E toatele foi tagata Korinito o e na faalogo ua faatuatua i latou ma ua papatisoina. Amene. Pei foi ona avatu pea o lenei taua, e i ai a le autetee, e i ai foi i latou latou te talia ma le fiafia. A le fa mai ua toatele. Amene. O Kiripo, o le pule lea o le sunako. Le sunako lea lea fa mai na alu le ao ma le po, aso uma, aso fai soo, e lauga ai Paulo i totonu o le sunako lea. Amene. A lea ua aiaina ai le loto o le pule o le sunako. Fa mai ua faatuatua o ia i le Alii o Iesu Keriso. O ia ma lona aiga uma. Amene. E le na o le tamā, ae na aafia atu ai ma lona aiga. E toatele foi tagata Korinito, o e na faalogo ua faatuatua. Amene. Viia le Atua. Tatou polokalame i le vaiaso na tea nei. O tagata ia o Tesalonia, tagata le faalogo. Tagata le faalogo, tagata fai mea leaga, tagata loto matau'a, tagata loto leaga, tagata tafafao vale. O i latou lava na sa faatupu vevesi e lē faalogo lava i le upu a le Atua. A lea faafetai, fai mai e toatele tagata o Korinito na latou faalogo, faatuatua ma papatisoina. Amene. Viia le Atua. O se feau tāua foi lea mo i tatou. Aua ai ne i na tatou faalogologo. Aua ai ne i avea le feau o le talalelei, le upu folafola i lea aso sa ma lea aso sa, ua na o se fagogo tagiao i lau faalogo. Ae le mafai lava ona e faatuatua ma e talitonu i ai ma e mulimuli ai. Viia le Atua. Amen. I loa la i le fuaiupu le 9 na aumai ai le feau faamalosiau iā Paulo. Mai ua fetalai mai le Alii iā Paulo i le faaaliga i le pō, aua e te fefe, a ia e tautala atu, aua le faalologo. Don't be afraid to speak out. Don't be silent. Paul, don't be silent. Po o le a upu faifai a tagata, po o le a le tau faaleaga, po o le a le fulitua mai o tagata. Amene. aua e te fefe tautala. O le fili numera tasi lea o le fefe. Le fai ai Paulo iā Timoteo e fitu, e le i aumaia e le Atua se agaga e te fefe ai, a o le agaga e te faamalosi ai, ma e alofa ai, ma pulea ai lou loto. Amene. Aua e te fefe. Aua e te fefe e tautala. Amene. Tatou foi o loo faapena ona aoaoina pea i le upu a le Atua. Aua tatou te fefefe e tautala. Aua e te fefe e tautala i lou aiga. Aua e te fefe e tautala i lou fale faigaluega. Aua e te fefe e tautala i lou fale aoga po o fea le mea e te alu i ai. Aua e te fefe. Don't be afraid to speak out. Don't be silent. You know, last night, sa ou alu te faalogologo i le koniseti a lau whanau, se tasi o atalii i latou koniseti. Te iloa, I was so upset. Ou te nofonofo e uma lelei le koniseti. Ou te le tilotilo i luma. Na o lou tatalo i le Alii mo nai whanau. You know. Maʻimau taleni na aumai e le Atua. Maʻimau taleni na ave i ai e le Atua. A ua faaaoga sese. Ua faaaoga sese e praise ai galuega leaga a le tiapolo. E worship ai isi tagata. Amene. Viia le Atua. Aua e te fefe e tautala, a e iloa se mea sao, fai mai e te agasala pe a e iloa le mea na e tau na fai, a e le faia. A iloa se mea sao, aua e te fefe, po o ai pe matua, pe taualoa, po o se tagata e mau tulaga, sona tulaga i le Malo po o fea lava. O le faamalosi a le polokalame, o le faamalosi foi lea, o le feau foi lea o lenei aso. Aua e te fefe, aisea? Auā a faapea e afaina lena tagata, ona o lou lē tautala, e i luga la o oe, e i luga o lou ulu le toto o lena tagata. Ae manaia ia o le tala a Paulo, ua mamā au, ua mamā au, ae i luga lava o outou ulu, o outou lava toto. Aua ne i oo mai ia i tatou. Aua ne i alu ese le Atua mai ia i tatou. Pei foi ona fai mai le tala a Paulo, o le aso o le a ou alu ese, o le a ou alu ai i nuu ese. Ae tūtū pe lūlū atu le palapala po o le pefu o ou ofu, e mamā au ma le toto o outou nā e lē faalogo, outou nā e lē usitai, o le a i luga lava o oe lou lava lē faalogo. O le a i luga lava o oe lou lē faalogo ma lou lē usitai i le upu a le Atua. Viia le Atua. Aua e te fefe e tautala atu. Amene. Don't be silent. Ah. It's about time to speak up. It's about time to speak the truth. Be bold. Ia e loto tele. Ia e faamalosi. Aua e te fefe. Ta'u i tagata. Ou te valaau foi ma ou tautala atu i luga o lenei polokalame i so o se Samoa, i o'u aiga, i o'u uso, i o'u tuafafine, o o'u tauaiga uma. Fea e te maua mai ai lenei polokalame? O le taimi lenei o le salamo, o le taimi o le liliu ese, ae fo'i mai i le Atua e te ola ai. Silasila i autafa, vaavaai faalautele lau vaai, tatala lau vaai, ma e maitauina mea o lo o tutupu i lea aso ma lea aso, le siomaga o le lalolagi, e leai se vaipanoa o toe i ai se filemu. E leai se vaipanoa, lea foi e matau atu ananafi, le nofo popole ma le atuatuvale o nisi foi vaega o le lalolagi. O i ai uono tsunami, afaina nisi nofoaga i mafuie mala faalenatura. A o mea na na fai mai Iesu, a outou vaaia mea ia, ia faaeaea i luga o outou ulu, ia outou tapenapena, ia outou sauniuni, faailoga na tou te iloa ai ua latalata le toe afio mai o le Atalii o le tagata. Le Iesu Keriso lea e momoli pea i le feau a le au aposetolo, o ia lava lena, o le Mesia, o le Keriso, o le Faaola, o le Tupu o tagata ola uma. E leai se tasi e tusa ma ia. Amene. Toe manatua le vaiaso na tea nei, tasi o tala na momoli e le au aposetolo. Le aso e tulai mai ai, e avea ai o ia ma faamasino amiotonu. Le aso lena e leai se isi o tatou e alo ese ai. E te tulai ai i luma o le faamasino amiotonu lea, Iesu Keriso, e faamasino ai tagata uma ma le tonu. Viia le Atua. Auā ou te ia te oe. Amene. O le faaauauina lea o le faaaliga po o le feau. Aua e te fefe. Don't be silent, Paul. Don't be afraid to speak. Auā ou te ia te oe, leai foi se tasi e oso mai ia te oe. E faasauā ia te oe, auā e toatele ou tagata o i lenei aai. Amene. Faalototele lea ma le feau faamalosi lea na ave i le aposetolo. Fai mai, auā ou te ia te oe, leai foi se tasi e oso mai ia te oe. Amene. Viia le Atua. Fuaiupu 11. Ua ia nofo atu ai pea o le tausaga atoa ma masina e ono, ua aʻoaʻo atu ia te i latou i le afioga a le Atua. Ua fai Kaliona ma sui konesula i Akaia, ona feosofi mai lea o Iutaia iā Paulo ma le lotogatasi. Ua taʻitaʻi i latou iā te ia i le nofoa faamasino. Ia, lea la o le a oo foi tasi lea mea o lea o lo o matauina i lenei taimi. Amene. Ua le iloga se mea e molia ai tagata, aemaise lava si o tatou atunuu i le matau atu. Lea faamasinoga ma lea faamasinoga. O lea foi e matau e tutupu foi i taimi o le momoliina o le feau o le talalelei. Lea foi ua felaga mai fai mai ina ua fai Kaliona ma sui konesula i Akaia. Ia ona feosofi mai lea o Iutaia iā Paulo. Ua latou lotogatasi e taʻitaʻi i latou ia te ia ina ia faamasinoina. Amene. Ia, se i tatou vaai po o le a le mea na faamasino ai. Ua faapea ane, ua ole lenei tamaloa i tagata ia tapuaʻi i le Atua ma le lē tusa i le Tulafono. Ia, se i, se i tou vaavaai i ai. A. I mō mea o moliaga pepelo, e leai, e leai ma se mea o taua ai le taumafai o Paulo e sui se tapuaiga. Amene. Na o le feau lava o le talalelei ia talitonu ma faatuatua tagata iā Iesu. Ia a lea foi ua omai le vaega, le iloa po o le a le tau o lea vaega. A, ua feosofi mai le au Iutaia le talitonu, au tafafao vale, le au le faalogo. ua latou omai e momoli faatasi Paulo i luma iā Kaliona e faamasino. Amene. O le a oo atu le lauga a Paulo a ua fai mai Kaliona i tagata Iutaia. Ia lea la ua kali mai loa le faamasino. Ah. Fai mai le tala a le faamasino Iutaia. Afai o se sauā po o se ulavale leaga e tatau ona ou usitai iā outou. Amene. Ah. Lea la ua kali atu le faamasino, po ua kali atu ia ia Kaliona, lea ua avea ma konesula i i, i le aualii ia e omai e aumai latou moliaga o le au aposetolo. Manaia, a, o mea ia e tatau ona molia ai tagata. Fai mai le tala a Kaliona, Iutaia, afai o se sauā, amene, a, Leaga e abuse ai tagata, a, faiga faasauā, faiga le alofa. Afai o le ituaiga mea lena na e fai e le aposetolo, po o le ulavale leaga, a, ituaiga ulavale, le au ai aisa, le au ai maluaga, a, tagata faia mea leaga. Afai o mea na, e tatau la ona ou usitai i mea na e tou te molia mai ai, ina ia faasala le au aposetolo. A, manaia ia o lau vaavaai atu i, i nei mea. A, mo le molia fua e leai se sala, moli pepelo, molimau pepelo. A, faufau ni moliaga, ina ia tauleagaina ai le au aposetolo, ae ese mamao ma le feau la e momoli, o le feau o le talalelei. Amene. E faapena foi se tau maitau atu i lenei taimi. Ah, Samoa, si ou atunuu pele. E le fefe foi le tatou polokalame e tautala i le upu a le Atua. Amene. I'm not gonna be silent. Aua ou te iloa foi, e aumaia e le Atua feau i le taimi e tatau ona momoli atu ai. Amene. Afai o oe o se tagata na e te iloa se mea e tatau ona fai, na e te gūgū, o le tatou galuega fai faatasi, momoli atu lenei feau, pōpō atu le tauau o i latou o lo o faia pea nei mea. Aua ne i fafago lima o le upu a le Atua. Aua ne i alu ese le Atua, e te le i faalogo lava, e te le i usitai lava i lana upu. Viia le Atua. Fai mai le tala a Kaliona, o le faamasino lea, lea ua nofo i le nofoa, a lea ua momoli ai le au aposetolo, Iutaia, afai o se sauā, toafia ni tagata sauā o lo o i ai. Toafia ni tagata fia pulepule kukū o i ai. Toafia ni tagata fia taʻitaʻi o i ai. Taʻitaʻi ma le sauā, ma le le alofa, le faamaoni o i ai. O ituaiga tagata na e tatau ona outou omai e molia mai outou leoleo, po o outou Iutaia. Amene. Afai o se sauā, ua tatau. Afai o ni tagata ula vavale, leaga. O ituaiga tagata na e tatau ona outou o e saisai mai e faasala. A o le a mea o le a aumai ai fua Paulo ma leai se latou mea leaga o faia? Le a mea o le a saisai ai fua? Le a mea o le a aumai ai fua i luma o le faamasinoga? Manaia ia o le tala, fai mai ia, e tatau ona ou usitai i le tou mau na e aumai pe a faapea o ni tagata solitulafono faapena. Tagata sauā, tagata le alolofa, tagata fia pule, ma ni tagata ulavavale, ulavale leaga, solitulafono, tagata na e tatau ona outou omai e molia mai. Ia vaai la ia, vaai la i ai. Fai mai loa le fuaiupu e 10, pe afai o suega o se mataupu, a ou tago e toe faaliliu. Ae afai o ni suega tala, vaai ia i le mea mumu na i ai. Ae, a. But since it is merely a question of words, suega tala, a, tala faalogo, tala faakupu, tago a oe e faufau, fai le tala e te momoli mai ai, e le sao lena mea, Iutaia. E le tatau ona tou molia mai Paulo ma le au aposetolo i ngā tala, tala faalogo, tala fafau. E le sao. O le feau o le talalelei na ua faatuatua ai tagata. Ae outou mai momoli mai ngā tala fatu ma ngā tala sesē tou te aumaia. Fai mai ia, peitai afai o suega i se mataupu ma igoa ma la outou Tulafono, e le o le Tulafono a le Atua, o le Tulafono a Iutaia. Fai mai, but since it is merely a question of words and names and your Jewish law, take care of it yourself. I refuse to judge such matter. Ou te lē taliā, ou te lē faia se faaiuga i ngā ituaiga moliaga le, le fetaui faapena. Amene. E le o le mea lena lea ua matau atu ai. A o faatapena foi si o tatou atunuu mo lenei faiga palota. Talitonu tasi lenei feau talafeagai e tatau ona momoli atu i lenei vaitaimi o le soifuaga. Amene. Pei lava o moliaga ia e fai o le au aposetolo. E o lo o taumafai e momoli le feau o le talalelei mo le manuia. Ia ae taamimilo mai foi le au Iutaia, taamimilo mai foi le au le faalogo, le au le faatuatua. E foi ua omai ave nei moliaga, fau nei moliaga, ina ia faaleaga ai le au aposetolo. Amene. Fai mai ia, ou te le mafai ona fai au ma faamasino i ngā mea. Tala ngā le faamasino. Talosia e faapea ni faamasino a Samoa, latou te faamasinoina mataupu ma le tonu. Pei o le faamasino o le tamaloa lea o lona igoa o Kaliona. Amene. Ou te le mafai ona fai au ma faamasino ngā mea. E le sao. O a ngā mea? Se mo mea o suega tala, fai mai ia, o suega i mataupu ma igoa. E iloa oe, tasi lea mea na ou tilotilo i ai nei. Tele ai faamasinoga. O igoa, o suafa taua o aiga. Lea ua ave i faamasinoga, tau i faamasinoga, tau ai aiga i suafa. Ke iloa oe, ma le Tulafono a outou Iutaia, kou a Tulafono na fau. O kou a Tulafono na fau Iutaia, ou te le faamasinoa ai lau aposetolo. Kou a Tulafono na fau, e le tusa foi ma Tulafono a le Atua. Amene. Viia le Atua. Ona tuli atu lea o ia ia te i latou i le nofoa faamasino. Ia, amene. Pau la lea o se au, o se au, au o e, a, le au, au a kau o le vaega lea, le na o e ave le latou case le o e molia ia a. Ae o atu tuli i fafo e le, fai mai, and he threw them out of the courtroom. A, ia lona uiga, na, na tago, e, e, ia, a, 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 tago, na tuli i fafo. Ia lona uiga e, na okegia leaga e le faamasino mai. O i fafo! Kou te omai ma kou mea fafau. A, kou te omai ma kou mea fai. E le mafai ona ou faamasinoa, e le mafai ona ou faia se faaiuga o ngā mea. O kou mea fafau, o kou suega tala, a, o suega i se mataupu, o igoa ia ma la outou lava Tulafono. A, kou a Tulafono na fafau. Amene. Ia e sao ai la ia Ka ia nga amang, a, o lau Tulafono agafau, e ke koe kaukau ai ia amang. A, ona tuli atu ai lea, ua oo atu i luga le mea nga, oi lea. Ia, ke outou faapea o le, o le ou te alu atu ai i luga o le Tusi Paia. Ona tuli ai lea ia te i latou i le nofoa faamasino, o lea ua tuli i fafo. Ae ua vaai la le mea na fai e le aualii. A, e tuli atu, ae fai mai, ona pue lea i latou uma lava iā Sosene le pule i le sunako. Manatua foi, tasi lea si tamaloa lea lea na faaolaina i faatuatua o le pule o le sunako. A o lea la ua o le tagata lea na talia leleia le au aposetolo. Ia lea la ua kua mai loa i i le ika o le au, le feitai o le au Iutaia ia, ina ua tuli i fafo e le tatou Faamasino Sili la ua i ai. A. E o le malie ia o tala o lenei, a, you know, a ou vaavaai nei i, i le mataupu ma le faasologa lea e faasolo ai lau polokalame i le tusi lenei, se fai lava ma ou tilotilo atu i Samoa, ma e E le o faia faatatau lava lenei polokalame ona o mataupu i Samoa, to be honest. O lau polokalame lea lea ua fa nei masina o faasolo ma le tusi o galuega, ae ou te matamata atu i ai, se pei e relate lava mea uma lenei malaga po o lenei galuega faaaposetolo, po o le galuega talai a Paulo i mea la e tutupu mai Samoa. Ah. Viia le Atua. Lea la ua tua le ita o le aualii ia. Ua le o e fasi le faamasino, a ua faasasao mai loa i le pule o le sunako. Ah. A tuu i se isi itu, ua faasaga mai loa i auauna a le Atua le ita o le aualii. Ia ua tuu loa le faamasino, a ua omai loa i le pule o le falesa. A faapea o le pule o le sugato, o tuu atu la ia tatou, ia o faifeau la lea ua faasaga loa i ai le au Iutaia. Fai mai ua fasi ate ia i luma o le nofoa faamasino. Oh my goodness! A ua le manatu e Kiliona, e Kaliona i se mea, i se tasi mea o ia mea. Fasi ai luma o maka o le faamasino si faifeau. Fasi maka, fasi pupula i luma o le faamasino. But Kalio pay no attention. O le uiga nga o le fai mai, a ua le manatu e Kaliona i se tasi mea o ia mea. Ua e vaai mai outou i le taalo leaga le ua taalo ai Iutaia i. A. Na ona o atu lava i le faamasinoga, ato mai fafo e le faamasinoga le latou case, e le faamaonia, faasaga ane loa i auauna a le Atua. Amene. Faasaga ane loa i le pule o le sunako. Fasi faamoamoa ia i luma o le nofoa faamasino. Ae le i manatu i ai le Faamasino Sili. A, fasi lava la e tilotilo. Fai mai le tala le Faa-Peretania, but Kalio, po o le Faamasino Sili lea, pay no attention. Matua leago i ai le Faamasino. Amene. Ia, ua tasefia. Ia, na i ai nai minute na e 10 o lo o totoe. Viia le Atua. O le tatou faasoa puupuu lena i lenei foi vaega o le aso Samoa. Aua e te fefe e tautala. Aua e te gūgū. It's about time to speak. O le a le avanoa e te maua? O le a se avanoa e te maua? Ou te faafetai foi au ia i lenei avanoa. I lenei avanoa ua ou maua i luga o lenei TV, ou te tautala atu ai ma ou faasoa atu ai i le upu a le Atua, ae le o ni au tala. Amene. O le ala foi lena ou te tuuina atu ai lava le Tusi Paia i luga ma faitau atu, ina ia e maimoa mai ai, e le o ni upu a le fai polokalame, o upu e tulei mai i fofoga o le Atua. Amene. Fai mai le tala Paulo, Timoteo, o Tusi Paia ia e aoga e aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, ma faapoto ai foi tatou i le amiotonu a le Atua. Amene. Ua tuli lea o i latou i fafo i luma o le faamasinoga. Amene. Ese le mataga. Ah. E ese le mataga o me faia e nei tagata e tetee lava i le amiotonu, pe tetee foi i le finagalo o le Atua. O le mataga ia. Vaai foi le latou mea lea e fai i. Ah. Ua o mai e ave, ua o mai e molia mai i le faamasinoga, i latou faufauga na fai. A lea e manino lava. Fai mai le tala, mai, a faapea i uka ia, lea, toe foi atu ai ai, lea. I uta ia. Afai o se sauā po o se ula vale leaga, e tatau ona ou usitai, e tatau ona ou faia le iuga o tama. Mea ia lea e tutupu e tatau ona molia ai tagata, tagata sauā, tagata pule ma le le alofa. Amene. Tagata la e faia ula vavale, faia amio leaga. Tagata ula vavale, ai, manino lei e faalanumoaga. O se fautuaga foi lea, pei ona ou fai atu, leaga e tatau ona apply foi i totonu o tatou Samoa, matou foi nei, mea matou te nonofo ai. Leoleo, o le tou galuega tonu lava lea. Let me speak this. Ah. O le tou galuega tonu lava lea o le vaai, tou tulafono, vaai tagata sauā, tagata le alolofa, tagata la e fai mea leaga, pule le alolofa. Tagata la e faia mea e kigeia ai le aiā tatau a isi tagata. Pule sauā, aga e manino ha upu a le faamasino. Tagata ulavale tagata leaga, ulavale leaga. So fesili atu i le faa-Peretania po o le a le faa-Peretania. Sa le aualii o le au akiusa ia na o atu. Ah, lea la ua mai Kalio o le faamasino lea. Then to Paul's accusers and said, faasaga atu le aualii ang molia mai Paulo fai. Listen, you Jews, if this were a case involving some wrongdoing or a serious crime, I would have a reason to accept your case. Māngaia la lena. Ah. Ia, o le aku aku lunga le faaperekania. Leaga e ke iloa e si fai maku aku i luga le faaperekania e tau manino ai. Viia le Atua. Malo foi le tatou aiga le onosai. Fuaiupu e fia lea? Ia lea. Fuaiupu e 14. Ah. Oi foi laitiiti atu ai i le vaega lea ia ona faauma atu ai lea o le tatou faasoa. Ah. Ia, o le faamasino lea o le tama o Kalio. Ah. Kaliona, faa-Samoa na i ai. Ah. Fai mai, Kalio turned to Paul's accusers and said, Listen, you Jews, if this were a case involving some wrongdoing or a serious crime, I would have a reason to accept your case. Aga o le, aga o le molia mai i ni sauaga po o ni ula vale leaga, o ke talia la le tou case. Ah, kau, kau i le tou, tou moliaga na e aumai. Ko 35. But since it is merely a question of words and names and your Jewish law. Ah. Ae ona o peitai o suega e o kou mataupu, suega tala, ah, ma igoa, ia ma la outou a tulafono. Faitalia lava outou, ou te lē, ou te lē mafai ona fai a'u ma faamasino o lenā mea. Amene. But since it is merely a question and names and your Jewish law, take care of it yourself. I refuse to judge such matter. Amene. E le mafai ona ou faia se faaiuga o lena ituaiga. A. O lau faamalosiau la lea ou te momoli atu i le vaega lea. Momoli sao lava i le vasega o leoleo. Le Komesina o Leoleo ma le mamalu o malu o le Malo, o outou e malu ai Samoa. O outou e malu ai tagatanuu o Samoa. O outou foi tou te faamalosia ma faamamaluina le Tulafono. Not your own law, but the government's law. Amen. Aua ne i faia le mea a le aualii e fai, mo mea o suega tala. Ah, fa mai peitai afai o se suega o se mataupu, suega tala. Mai goa, ma outou lava Tulafono, e le mafai la. Ah. Manaia ia, manaia ia e manino lelei foi. Tagata ulavavale, tagata sauā, o tagata na e tatau ona molia. Tagata na e tatau ona agai ai le tou galuega e saili po o fea ituaiga tagata na ina ia filemu ai Samoa. Viia le Atua. Tatou 4 minute o lo o totoe. Fai mai ia. The crowd then grabbed Sorsens, the leaders of the synagogue, and beat him right there in the courtroom, but Gallio paid no attention. Na aga sau a le case e le laki, sau a le case e le, ua ako i fafo le case. Fai mai he threw them out. They threw. Ah, ua kogi i fafo e le, e le faamasino sili. Faasaga e loa, fasi loa, o latou pue iā Sosene, le pule o le suna. Faasaga e loa i le auauna a le Atua. Fasi loa, a la e tilotilo mai le faamasino. Beat him right there in the courtroom. But Gallio pay no attention. Amene. Ai se a mea na le koe valaau atu ai le faamasino e. Ah. Ua mafaufau a sa tatau ona toe kolo atu e le faamasino ni leoleo e mai loa e pue le aualii lea e ave loa i loka. Ah. Pue. Mai e pue leoleo ia ave i loka. Ae mai e le i, ah. Gallio pay no attention. Afai foi la e sao mai i a, e le maua i i, ia aua ne i galo. E i ai le faamasino. Amene. E i ai le faamasino tonu. La e na te silafia lau mea na e fai. Amene. Viia le Atua. Faamanuia le Atua i lau faafofoga mai Samoa i lenei foi itulā o le faaopoopoga o le tatou polokalame. Le galuega o le leleiga mo tagata uma. Faauma atu i le toe foi atu i tua i le vaega lea o le tatou polokalame i le vaiaso na tea nei. Auā ua faatuina e ia le aso e faamasinoina ai le lalolagi ma le tonu. E le tagata ua tofia e ia, o lo o faamaoni mai ai e ia i tagata uma lava i lona toe faatū mai ia te ia. Fetauina le faa-Peretania e pei e manino, nai le lanu moana. Ah. For he has set a day for judging the world with justice by the man he has appointed. And he proved to everyone who this is by raising him from the dead. Amene. Faamaonia ai le lalolagi uma i le toe faatū mai o le tupu lea, po o le Mesia lea, po o le Alii Faaola lea o Iesu, e avea ma faamasino mo le lalolagi. A o lana faamasinoga foi, e tonu lava ia. Pei ona ou fai atu, e uma le faamasinoga ua velo i fafo le case, ae faasaga ae le aualii le alolofa, le au Iutaia le faalogo a ia. Fasi faamoamoa si faifeau po o le pule o le sunako i luma o mata o le faamasino, ae leai ma se tala a le faamasino o faamaumaua na toe fai i ai. He pay no attention. E leai ma sona ago i ai. Aisea? A lea ua faitauina. Leaga i ai la le aso ua faatuina e faamasino ai la oe i le faamasino sili lea, o le faamasino amiotonu. Amene. A le maua lau case, a le maua oe i lalo nei, faamasino i lalo nei, afai ke sao mai i le faamasinoga a le lalolagi, aua ne i galo ia te oe, e ke le sao i le faamasinoga tonu a le tamai mamoe e faia i le lagi. Amene. A e sao mai lalo nei, faamasinoga i lalo nei, po o a ni auala e te milomiloa ai, aua ne i galo, e te le sao i luma o le faamasino tonu lea. He set a day for judging the world with justice. Amene. Pau lava lena o le faamasino e tonu lana faamasinoga. Tama faafetai, ua momoli foi lau upu ma lou finagalo mo si o matou atunuu ma o matou tagata, Tama. O lenei feau, it's all for us. O le feau mo i matou uma lava, e aofia ai foi ma lenei tagata e tautala. Faafetai, Tama. Faafetai ua e afio mai lava ma e faamalamalama, ma faalautele, ma faamanino lau lava upu po o lau afioga. Tama a i ai se vaega o faanunumi ma le atoatoa ma sese ona momoli e lau auauna, alofa faamagalo mai. Au te tatalo ia e molioo i loto ma finagalo o aai o tagata uma e maua lenei faasoa, le uiga moni o lau upu Tama. Ina ia avea o se fatu e tupu ma ola, fua mai se fua matagofie, e viia ai lava lau afio. Faafetai mo lau upu Tama, faafetai Agaga Paia i lou fesoasoani mai. Amene. Afai e te le i talia Iesu Keriso ma e le faatuatua i ai o ia o le Mesia, ona e mulimuli mai lea i upu o lenei tatalo. Fai o la oe lava tatalo, avea ai lou leo e faataitai atu lenei tatalo, ae tatalo mai oe i lou loto atoa, o lau lava tatalo. Mulimuli mai, le Atua le Tama, faafetai i lau upu ua ou faalogologo ai i lenei taeao. Faamagalo mai au le tagata agasala. Ou te faatoese ma faamaualalo i le tafue o lou satauro, se mataua o lou toto, ou te mamā ma magalo ai. Tatala atu lou loto, afio maia ou te talia oe, ou te faatuatua ia te oe. Avea oe ma alii ma faaola o lou olaga, e amata nei seia oo ina e toe afio mai. Faafetai Iesu, ua ou faaolaina i lou alofa tunoa. Ona o Iesu ou te tatalo atu ai. Amene. Viia le Atua. Ia, o se faaopoopoga lena o le tatou polokalame foi i lenei aso tofi, le aso 31 lenei o lenei masina. Ia, viia le Atua. Pei lava ona moli atu o lenei feau, ia, o le feau lava mo tatou uma lava. A, lo o agalelei mai lava le Agaga Paia o le Atua, ia, e faamalamalama foi lana upu. Aua se feau faaleagaga e tautoaluaina ai le tatou folauga. Manuia Samoa si ou atunuu pele. Faamanuia atu foi lenei polokalame ma lenei auaunaga i tapenaga foi o le faiga palota a si o tatou atunuu. Tatalo lava ma tui atu le mulipapaga, ia agalelei le Atua. Tofi mai lagi, to mai le pule a le Atua, le Atua soifua, le Atua pule aoao, le Atua na te silafia taeao ma e lua o Samoa. Totofi ni taitai. Amene. Totofi ni e latou te tauaveina, latou te tutū pea ma sisi le manumalo o le Keriso, o ia o le Alo o le Atua. Faamanuia le Atua i lenei aso, fuafuaga o lo o totoe. A pule alofa le Atua, tatou te aulia lena aso tofi o muamua, ia tatou te toe feiloai foi i luga lava o lenei polokalame. Faamagalo mai la outou auauna, a o le taimi nei, faatofa faasoifua ia le mamalu si ou atunuu pele Samoa.